Shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023, March 20 ya shani sawk tam da lu ai shiga ni hpe, ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tam madun sa wa na re. Jeyang hpyen yen dabang kata wan hpyen hkrum ai dum nta masha ni hpe, March 20 ya shani karum ningtum wuhpung wuhpawng ni kaw karum jaw ai lam na chye lu ai. Ndai wan hpyen hkrum ai hpyen yen mung masha ni hpe Ginjaw Amyu Shayi Hpung hte KRDC masat manga daba ni kaw nna karum gumhpraw hte bu hpun palawng ni, sapya hte kaga nta kata lang na arung arai ni karum jaw ai lam nga sai re. Dabang kata nga ai nawku hpung lahkawng maga kaw nna mung, wan hpyen hkrum ai mung masha ni hpe karum la ai lam na chye lu ai. Wan hpyen hkrum ai nta htinggaw ni hta gara htinggaw mung loi samai ai lam n nga ai. Myi hpra wan kaw nna nan byin wa ai re majaw, grai lawan mat ai minit lapran hta sha chyam bra wa nna, rai ni langai mung n lu la mat nna, wan hpyen tsin-yam hkrum sha nga ai lam, hpyen yen mung masha jan maru bawk lu ya na zawn tsun ai. Ndai htinggaw gaw samai nga ngu na mung, ndai kadai mung, ndai wan ru kaw na re majaw grai lawan mat ai, manit bai sha, manit 20 nga yang nta kaw du masai. Dai hpa mung n lu la ai, she wa gan gare la na mung nau gare ma na hpa mung n lu la ai, ndai yap hpun taw ai palawng hte sha, kyihtap mung n htap ai, mani tup dai hku sha nga kau ai. Ya ten hta wan hpyen tsin-yam hkrum ai dum nta masha ni hpe, dabang komiti ni hte amyu shayi komiti ni, dabang ramma ni lit la nna malu masha shadu kajawng lajang jaw ai lam ni galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Hpakan ginra Sutja mare kaw March 20 ya jahpawt jau, hkying 1 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap ni mung masha dum nta hkan shang sawk jep hkawm ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap tama 333 kata na hpyen n-gun 30 jan lawm ai hpyen hpung ni kaw, Sutja mare de shang nna dum nta shagu hkan masha mying jahpan san jep hkawm ai lam ni galaw nga ai re. Hpa majaw ya na zawn mung masha dum nta hkan shang jep hkawm ai lam galaw ai hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, Hpakan ginra kata hta gaw ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni mung masha dum nta hkan shang jep hkawm nna nta madu ni a ja gumhpraw hte manu dan ai rung rai ni la mat ya ai sha n-ga, n zen n hten ai mung masha ni hpe mung mara kata rim woi mat ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re. Dai ginra hta gasap poi mung matup manoi naw byin nga ai lam nga ai majaw, lai wa sai lahkawng masum ya aten hkan mung, Myen hpyen gumshem dap ni kaw, Maw Maw Layang hpunggi jawng de mare kanu kawa ni hpe shaga mahkawng da nna, bada ye shara ni hpe shanhte hku nna hpa n galaw ai re majaw, bada ye shara ni hta sanat laknak n gap ya na matu KIA ni hpe tsun ya marit nga nna tsun ai hte mare makau hkan gap hkat wa ai rai yang, hkra machyi wa ai lam ni nga wa jang, chye na ya marit ngu nna mung, tsun da ai lam nga ai hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai.